Bona tete na bona yeye. Ndedi ndolo na musango. Babe longolasu. O dinala tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowela sulabonbwa wenge. Di malalanga o kalata bibuse di bepasi belonde samba. Miemba botia mwaba na tena mwaba na mitano. Ndebiana di malangamu. Kisele biso di longe mwenge. Mwa teteloti na same ahabi na poinde onyotelewana. Ahabi na poinde nyotelewana. Dima bole pon jembawa. Na uunde na Yehova loloba. Bebo lobongo bimbong. Temba nasi mabwa wa ison kama komam. Napoi juele wange yalunge. Na mabule ya nende na sangwa lunge. Sunyo telemba isuka. Ne mutudu na bipe na nyola luba. Ndewa wetobo tobo. Nyola nikande na sibise no nyolo. Upo poso wadikom. Tempa nasi mabwa wa iso. Kama komam napoi juwe lewange yalunge. Na mabule ya nende na sangwa lunge. Sunyo telemba isuka. Usilanga londo la bulu kakumba. Lende onyo la ponda. Omulema na lo ndinde na iwiye. Nende nyongo na mbale. Temba nasi mabwa wa ison. Kama komam napoi juwele wange yalunge. Na mabole ya nende na sangwa lunge. Sunyo telemba isuka. Tete nyo telemba isuka. Uninponda na malangano. Na nyungume alango. Nyotele mona motemo. Odinala Yesu Kristo. Amen. Bebuse di bepasi samba. Miemba botia mwaba. Na tena mwaba na mitano. Ote netila bena. Na Mose na Aaron. Babolaka na Yehova ane dino babo. Na Aaron. A sambise itumbu. Adipamo madiba mamo pio bosoba farao. Na ba bole dibao. Na madiba mese. Mata o mopi. Matimba maya. Na suwe ita o mopi iwo. Na mopi mikumwabo. Kanyena bona Egipto. Basi uele penyo madiba mao. Maya mata o kombwa Egipto yese. Nde balonde di ba Egipto pe baboli mulem. Mwalambo na misomba mabu. Nde mulema mwa farao mutande mwenya. Asidube babo kana Yehova atano akwala. Na farao watimba umbo wao. Todin pe asinongio mulema mwao. Bona Egipto bese. Bata bapula o mbasanuma mopi o wasamadiba manyo. Ebanja basita bawelenyo madiba mamopi. Nike jai minya mamususu samba. Umbusa Yehova dipa madiba mamopi. Amen. Ndingetone onyola tumba. Taketone onyola bona Egipto. Na madiba mese mama timba maya. Suwe iwo
omiunja ikumwa onumba epole sibe na longe lenene bona tete na bona yeye. Farao atatende o ebeida o yandoki nika esi nyonyo etomo nika esi wemsemo obola monyongi na selena tumba diteme wunja minya samba nde abandulu nje na imanya kisane tobo unya yene pasakala tiyende na oponda nyina Aaron na Mose babu dino nje na tetea ni dino babona madiba matimba jola matimba maya mwemba mlonde mwaba na mba bise bisona balonde di ba Egipto pe baboli nde mulemlem malambo na misomba mabu bato ba mianga ba Egipto pe babatinde ko ise timbisela madiba maya na misomba mabu abandolo oben omudimo Aaron nubodi ndenje na tete abaise nomo onyola na abwanyongi okokise tumba na Farao atele nyani kande madiba matimbino maya de ban bato na bile bana bato ba mianga ba Egipto na ima sontane eboleda bundungo e ala ima bise bisona babo pe babudinde mlemle mikende na batinde obolana madiba mabe maya babulande ninkala mbonyola nje na bato ba usano jengane babo ene na babule na madiba mina matimbi maya matimbe pete ka madiba madolisane tumba na nyungume enteson nana wase sontane ke emenenende na ban bato bende bato bamianga bende bato bena ba londe beta insedi nene be biye to nyanje ba malonde nomo nika ba londe nde beta insedi onyola kumbabu nya ba momene onyola kumbabu ebanja tumba lende utaka nde babo bende bolanjena ya batende wane yetumba take umpudi na bongwa ne tumba bona tete na bona yeye ninka bitemidi yokipe po tete na mwemba mwaluba bolidi na bile mona yaba na baluba bato basi mabola mambo onyola eduba luba ba bolande mo onyola eduba bu ya babo momene ban bato ba mianga ba Egipto batiti ba mloloma batete bebe njanda toriwo kuba msenjena tete abodino na mabu mianu seponke yende tengene tumbalabu nde motonusi bi babo ente babo ba mabola inaponde awele jongele na bende baboledi mwemba na Aaron na Mose nikapende yo kinopo utet na milome basi na mambo moma mabolane yene be mambo mangi na weta isidu mabola pe monduta ke boba mabolande unyole duba loba bane pe ama plande opemse babo momene ne papa loba abi kapoka nje di wingi sanle notete na ban bato ba Egipto na Aaron papa loba abi
nje na yedi wengisan obe bolo basu o nyola ni kande Kristo momene atano akwala na punda mende po o boba mende tata ute mebu subatite bakwala ne mona umbusa mese na bodidin o ngo na jeseba to bwam na pangi mdima bobe na nika nde cheta kwamba na sibi binyo ebanja amene na abina mbebo dinika onyola eduba dinalao babo dindenika onyola eduba babo momene tete abe so bisona kalabusu diwele ubia ojemba onyola edubanja nunto nune amabola no din to dine onyola edubanja nunto nune amabola no din to dine lemlem mwasonta nepe biso momene dibe jangwa na disibola lambuto diwo onyola eduba suya biso momene nyana omonda mwatete nyedube endemo Yehova loba mwekeda moena wase nusungi biso tungwe na tika maya ma Kristo Yesu onyolo duba onde lambote ditenge no bolani. Amen. Niambewe kena mabolawa masoma onyola bonbunya na nyole weyalunge udibanga no tete nasu. Mabolapa masoma onyole yala emalonde biso dangwa unge yalunge na ngadi mabolandi dibolende onyola edubango ndena ngadi bolanende dibi ejemba ngayende nyole edubango ngayende nyola edubanuyena nubodio mbasani dimasu na masosme watobotobo onyola mikusa na bana banyue na onyola edubango olonde obonbunya betansi di bo ojongwane babo masosme owa onyola mimiloma bapapa na bamama bena banika bewa sambolo na bana tete osuele babo tobotobo na mabele wa lanjiba onyola mandabo masuma mbia ongwane biso abea biso na dibwe nyongi obolea owa de na ditonde edubadna la munango Kristo Yesu otete nasu onyola mwemba mongo mun mwena muboka bende tongu yanatika maya ikumabe monye bongwambasa mun mwena mwende mulomo babena bamembe Kristo Yesu kamusungeli tete pepelemo na mutimbe o beboke dibao pepelemo na mutimbe o fundament nyao nyende pusele na Kristo nde musungedi nde na dangwa o matanga mao telewinda monyola bonbwa wenge okome umoya tumbalongo njeno kakanomo unala Yesu nule ya biso ojakwane wana atitenya sunye umo dina longo di dubabe jani alongo diye jemi alongo di bolane wase kana jenomo bola biso da wenge kana minya mese la kisema usema su kana biso pe di mala kiseno ma usema baba ma usane biso usidiele biso makekisande sunga biso bobe ebanja jani ajende longo na nginya na sesa bebebese. Amen. Momene Yehova apanse bosobo moyanyu abole binyolunge utnala Yesu Kristo. Amen.